ngokweli bandla kuhleli imfuzo ezinjani ezimbini. Umfazi wakho ukholwa ngamazwi phandle omama abavana nenkosikazi katata bakholwa ngale ndlela inkosikazi katata wakhe katata ikholwa ngayo. Njengoba notata inkosikazi yakhe ikholwa ngale ndlela akholwa ngayo, nomama abamanyene naye bakholwa ngale ndlela. Loo nto ngokukhetha ukuthi kukhona amabandla amabini kweli bandla linye. Amen. Hey. Kukhona amabandla amangaki? Amabini kweli bandla linye. Amen. Nake ngo isimanga sezi uyandibuza lo ophambili apha ebandleni, lo abamba imfundiso utheni ngokuchanekileyo, ngoba beza kuye nemibuzo. Uthe ngizombiza umzana uNkululeko ukuze nikwazi ukuzibuzela zonke ezi zinto nifuna ukuzibuza kuye. Amen. Nabo ngobazana bafuna ukukubuza imibuzo bese ngaphambili. Ngapho ngamazi apha bafuna uhlala benesiphithiphithi. Asiyami. Hey Nkosi. Thetha moya kaThixo. Yo. Uthi ndiyaniva le nto nithethayo mna kuthani ndiqinisela ke ndicela kuzela mzalwane abuye nazo azothini azocacisa le nto beyithetha ngoba akaswelekanga usahleli usenabanga uyathini ayicacisa bafike kubathobisa inhloko phansi. Ngoba lithi izwi izokwebiwa le mbe usetheni usothe uyivile. Amen. Uyabona xa sibamba nama-Efesu chapter 4 u-13 uthi side thina sonke, hayi umuntu oyi-1, side thina sonke sifikelele ebudodeni obupheleleyo benkolo enye. Athi uYuda chapter 1 verse number 3 athi ndiyanivuselela kuba kwafuneka uba ndithini ndinibhalele ndinivuselele kuba nilunyamekele ukholo abalunikwayo kwabakanye abangcwele. Athi verse 4 kuba kuthwethwe bantu bathile ababebalelwe kwangenxa engaphambile kulo ugwebo abangahloneli Thixo bemkhanyela ekuphela komnini into zonke uThixo wethu inkosi yethu uYesu Kristu. Ukukhanyela uYesu awukothi hayi andimfuni uYesu. Bangabe imfundiso yakhe oyitobile uyamkhanyela. Wanamhlanje sayibula si bathi landela angeke umzile ukuthi yakwathi ngose senze style ba uliphethe ngeke esi style style ze ba unamutheni ede ngolande uthi sahle 2 minutes
yasiba ungenza into ethile uye uthatha abantu bana ngakunceda kodwa ugqiba kuthiwa ngoku kuba amlilo leba uba utheni umphethe ngenceba wabambeka ilanto wabambeka lanto yani baleka uhlole imimoya wadake nabambe kwamnye utata uthi uThixo wandinceda wandinika umfazi xa ihamba lento thetho yakhe uthi ndahamba ndotshona engcwabeni kumama ndafike ndathandaza phaya engcwabeni ndathi tata mama ndicela umfazi ndathi hayi bo beqale ngithini ngoku seyibuye yathini ngoyabe yasengcwabeni futhi thanda sikubazana kodwa sawubuye sibonane kube mnandi bangcono banani ngaphandle kokujoka sikelelekile uPawulos kuwaya kwenye indawo eMakedoni uthi ndathi ndakufika ndamfumana umzalwane wami uTito uthi umoya wami uzange wonwabe wasuke wegqitha umzalwane bengafunanga abantu uTito abengekho abanye abazalwane pha ebekhona kodwa lo eyiva lento wayengekho wakholo beyiva lento wayitheni wayengekho wayengekho asikhonzele uze singcwatywe Amen. Phinda asikhonzele uze singcwatywe Amen. ngoba asingabo ku asikhonzeli lento unqonqoqala ungakhonzi ukukhonzela lonto leyo ngabo wakho yo sikhonzele bese singcwatywe sikhonzele uma uzokube mkhulu umngcwabo wakho Amen. nokuba kunganga umzalwane oyi-1 Amen. othatha umzimba wami ufaka phi phansi komhlaba loo nto ayindenzi uba uze kubekho isikhalazo into yokuba kutheni zangcwatywe ngumzalwane oyi-1 Amen. mamele nalinqaku uba ngabe udadewenu umzalwane wakho umsilele ngoku akwazanga umnceda ngoku Amen. cinga uba wakulala uzamnceda sosiyeka Amen. uba mzalwane wakho nodadewenu akho wanto akwathi enkosi kuyo ngawe kodwa wakuphuma kulo mzimba ube mnufuna uba serious ngaye usengwasehlabathini Amen. okanye ngwasebandleni umazi umzalwane wethu uyesu wazange ayengasemngcwabeni kaYohane Amen. zange wamkhoma nasetrongweni tuba nje xa wasiwathumela uYohane kanti kaniyobuza uba ngaba nguyena Amen. kuthene ubuza ukuthi makobuza uYohane kodwa bekunguye bechaza ngayo kaloku umoya usekho kuyibethe uyancipha yena Amen. kanti siwasengasamazi ngoku ebesemkazile ukuthi mna khona ingamaziyo umye phakathi kuye kwaye mna futhi fune ndinciphile ngoku kuze nathini Amen. Amen. abamfuni abantu babakande yena bafuna abantu indoda kubo indoda ehlafuna umngquso izohamba ingabikho uzothini ndithi kuwe indoda ehlafuna Amen. yabona babudlala Amen. eyona ndingazi kusikelela noba songasekho emhlabeni Amen. kuba kuzothi lento obuyishumayela ibheka phambili Amen. Amen.
Amen. Kungashunyayelwa wena bandlela ukuyishumayela Amen. ibheka phambili. Amen. Ngoba laqina ikhandlela wena mnikazi wendlu noqando lokuthenga ikhandlela laqina ikhandlela libekwe nguThixo. uThixo unoxanduva lovusela ikhandlela elizoma akuthonywa kwikhandlela etheni eliphelileyo. Amen. Hey. Joshua nyana kanu phulaphula ngoku uMoses umkhonzi wami ufile. Amen. Ibandla liqhubeka umuntu otheni ofileyo liqhubeka otheni ophilayo. Amen. Ungafi. Hayi, that is why bathi besaqangaza bathi unguThixo kaAbraham, unguThixo kaYakobi, unguThixo kaIsaka. Wathi uYesu mamelana anguThixo wabafileyo. Amen. UnguThixo wabaphilayo. Amen. Amen. Uba uyibamba ngalolu buThixo wabaphilayo ukhadebe nembombo zakhe nomkhonto uzokuthatha. Antu ukhadebe muzathatha. Khadebe nembombo khadebe nembombo zakhe nomkhonto. Hallelujah. Bafata uyonto loAbraham wawuzeka abantu bakowenu. Amen. Mamela ke ndiwunike nali nqako. Ungowakwadladla wena. Amen. Njani ntoba uzokonethwa ngumuntu wasemangcwanguleni kubantu bakwadladla. Yo. Abakhulumi nami bokhuluma nabangcwangula. Hey, wena utshilelwe ngumuntu wasemangcwanguleni. Hey. Ekutshilela abantu bakowenu ungowakwadladla. Yo. Amen. Kakhulukazi apha e-Eastern Cape ukhona utata ekuthiwa ngutata uNqevu ekuthiwa ufundisa nina ngabantu bakowenu. Utata uNqevu ngumni? Mpinga lo. Ngumpinga lowo. Into zakwaDlamini. Umuntu wakwaPinga uzokucacisela njani into zakwaDlamini? Umbuzo wami lo. Kuba lo muntu wazi amasiko onke Andazi ukuthi ngena kule nto ndize ngafuna uthetha ngale andazi kanti ndiba sengithetha ngayo. Phakathi ngempela. Hayi, Andazi ukuthi ngena kule nto. hayi. sesiyophuma kwicala. Andazi ukuthi ngena kuyo kwani ingezanga ngayo apha. Wena uyazazi uzopitha. Kodwa uzovumela umuntu wakwaDlamini afuna ukucacisa ngobupitho bakho. Hey. Yemadwana. Sibaningi kangaka dladla kayi nako yedwa uyakwa kwesisibongo. Sibaningi kangaka. Mandicele lento ke xa uzosuka ena ungumqwathi athi uconnecta nabantu bakowenu uyaxoka uconnecta nedimoni. Amen. Yes. Hey. Angeke uDlamini athi uzokonetha wena ungungubani. Hey. Uyaphi umuntu wakangubani efa ukonetha nabantu bakangubani? Hey. I-Bluetooth connection yethu. Boyibona blonto. Esihlangani. Hey. Ibhulu nohlolo selithi asihlangani. Hayi. Asihlangani nyalo. Lothumela uncama. Hayi. Asifani. Ah, Nkosi. Man. Hey. Lothumela uncama. Hayi. Hayi. Amen. Hey. Mayazeke lento intoba awukho mhlabeni ngokwentando yomuntu kodwa ukhe emhlabeni ngokwentando kaThixo. Amen. Amen. Ngofeuze uzaliseke ekwintando kaThixo kubomi akunike bona uThixo. Amen.
nalo ncevu yamphathala ngemali nakulena awuyabhatala uyifundele lanto siskill sakhe isadla ngaso Ufundisi kaSathane lo. uzumbize ngojobo kuchaja malini na Ufundisi wehlabathi kaloku lo. akezi nje uyabhatala Hey. Hey. wasikho iskill lapho besikole bangcwe